ยินดีต้อนรับสู่เทศบาลแขวงไซสมบูรณ์ Pais na, mus saib Xais Xoom Npum zoo li cas na. Cov tsis tau pom Xais Xoom Npum ces nrog peb mus saib ua ke na yom. Pom tias Xais Xoom Npum zoo li cas na. Txoj kev no yog los tom Mos Oo los na, los Phaj Lug los Mos Oo los na. Los mus rau tom nroog uas no kheem Xais Xoom Npum na. Kev mas zoo tiag tiag, zoo leej tsheb ntaus tshev tshev xwb. Sab tom no kev mus mus os na. Peb no puag pem ces puag plaws kwj ha lub roob loj puag pem lub ces mus Looj Ceeb na. Sab kwj ha puag ntawm lub roob loj puag nraud ces mus Mos Oo na. Puag tod tuaj Vias tuaj na. Puag tod tuaj Vias tuaj yom. Qhov tseem ceeb mas pom coob coob tus no nyob ua ke no zoo li xav sib tau ua si tsis xav sib nrauj na no na. Tais Paj Tsuj ntawd. Tais tim ub uas muab ko. Seb koj puas paub cov Hmoob Yaj nyob nram Roob Kub Twm na. Kuv mas kuv hluas zog kuv yuav tsis tshua paub coob tab sis mas kuv paub Tsav Yeej thiab paub txiv Vam Mab. Cov ntawd ces yog dab laug kiag mas Tsav Yeej nyob nram Tiaj Thuv, cov dab laug kiag ntag. Tsav Yeej thiab uas txiv Vam Mab lawv no ces peb cov kwv tij no ces peb ua neeb sau sub ces peb mus tim lawv xwb los. Peb ua neeb sau sub ces peb mus tim lawv xwb. Ua neeb sau sub nej tseem mus tim lawv xwb na. Rau qhov lawv tuav lub hwj sub rau tid. Yog, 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 yog. Tsav Yeej ces twb yog cov no, tus dab tus qhua peb txim nyob sib coj sib lawj los lawv khiav los lawm tid xwb. Li ntawd xwb yog. Lawv khiav lawv los lawm xwb, peb nyob peb teb chaws no xwb. No ces dab Nom Hawj, dab Nom Hawj ces yog Tsav Yeej lawv txiv. Yog, yog, yog. Peb sib sib paub os, cov peb sib paub peb cov neeg nyob khiav teb chaws no mus cov txiv na yog. Yog, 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 yog. Zoo tov txiv, zoo txiv thiab zoo tij laug. Peb ua neej nyob ces Puag nraud no Naj Theem nraud ua Mus Oo na, sab nraud ub nraud Mus Oo na yom. Los Hmoob tuaj tes dej kawg. Tej no tias Hmoob qos tas li lawm, tej roob no qos li qos nkaus na yom. Qos no ua muaj npaum li xav lawm, muaj nyiaj tau na. Na, no tus dej Naj Nyiaj na, puag pem nram no luaj no xwb thiab tsis loj heev thiab yom. Thiab tus choj tus no na, tus choj qub thaum ub yog khawb tuaj lawm ces leej twg kheev tuaj thiaj paub na, tus choj mus Naj Theem mus rau xej yom. Fav tas lawv tus choj loj siab saum no ces tus hauv ces tso tseg neeg tsis mus li na yom. No na yom. Pab tiam xwb. Thaum tuaj tus ntawd ces loj tiag tiag na, nej txawm tuaj thiab tab sis no ces lawv ua tus loj no los ces tus ntawd ces tso pov tseg lawm xwb. No mus rau tom Naj Theem, Naj Theem ib puag tom na yom. Tus choj no mus tom Naj Theem na. Yav tas los tus choj tus hauv na, tus choj tus me hauv no xwb, tuaj tuaj ces tuaj tus no na, tuaj tus vias hauv no mus na yom. Tab sis tus no lawv kuj kho tus loj no na yom. Tus loj tus me kuj tseem nyob na yom. Ub, kho siab heev, toj roob pem Naj Theem no. Sab no ces mus rau puag nram uas Thaj Xim, qab teb na. Nov nrad ces cov rais yuav koj hov no tiaj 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 lawm li xwb na. Mus puag thaj xim Pas Xas mus puag Lam Xaus puag qab teb na. Ces qhov no kev tshuam na los Xeev Khuam los na yom. Xeev Khuam ces caum lub kwj ha pem no los pem ub los na, los txog no na, ces mas ncaim no los na yom. Peb os. Tawm teb chaws Nplog.